Уӕрӕсейы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы, стӕй цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарады министрады минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой нӕ республикӕимӕ баст фарстатыл. Ӕмбырд уыд Мӕскуыйы. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Дзанайты Барис, цӕрӕнуӕтты-коммуналон, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майрӕн ӕмӕ федералон профилон уагдӕтты разамонджытӕ. Ӕркастысты бирӕ фарстатӕм. Сӕ ахсджиагдӕртӕй иу, горӕты ӕнцонвадат цардыуаг саразыны проект ӕмӕ коммуналон хӕдзарады объектты рацарӕзт. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ дондзӕуӕн системӕ. Уыимӕ ма уӕлдай ӕргом аздӕхтой адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны фарстатӕм. Тамайты Майрӕны ныхӕстӕм гӕсгӕ, афӕдзы фыццаг хай снысан кӕндзысты ног республикон программӕ. Уырдӕм бахаудзысты, специалисттӕ кӕлӕддзагыл кӕй банымайой, ахӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай ма бындурон цалцӕг, стӕй ног хӕдзӕрттӕм ивдзысты ног фӕткмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ куыд, уый нырма бӕрӕг нӕу. Ныхас ма кодтой хъармгӕнӕн хӕдзарады сног кӕныны тыххӕй. Ацы хъуыддаджы ӕппӕты ахсджиагдӕр у программӕйы бацархайын. Уымӕн ис йӕхи домӕнтӕ. 60% фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты федералон бюджетӕй, 40% та регионалонӕй.